Suratu Nisa. Ken ni Suratu Nisa ya. Suratu Ali Imran, ken pe ga timme. O ga da be ko arna raga, no ko ga mundiya, ya Rabbi, Allah an ga na kunya ko da ngani. Ken ni Suratu Nisa, yaxarun coranga. A yanqa Madina, a ga ni sora gilli ya. Awa kiitu nga bun konno. Suratu Baqara ga na girino ŋa, ke ya ni sora ŋa, a ga kiitu nga bun konno. I ra toxo ra ti yaxarun coranga. Na toxo ta wari yaxarun xibaarun koni moxo siri. Yaxarun ŋa na koyi nanti o ni yaxi, o ni hutanpon kini ya. Yaxun pakke ŋa o na ken cigindi o di naxa o maxa yadi kamma. Yaxaru benu ga gemme an na kun ɲaxa an ke ɲugo ke a na kun bangandi na ken patan panci. Yaxarun takke xeyendi a na ken koni. Awa yaxarun xibaaren koni moxo siri. Ken cabure ga toxo nanti Suratu Nisa yaxarun coranga. Keni fasanguntaxu ay yaxarun dangani. Yaxare so an na ku kiitu famu, igo so an na ku kiitu famu. Arno famu nday. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ken ŋure dangi. يا أيها الناس. Allah ti axa kuncoro dammancu. اتقوا ربكم. Xa kanu Allahu Taala, i xa na batu, xa maxa kuta. الذي خلقكم من نفس واحدة. Allahu Taala ni kamanen ŋa, a ga da xa su daga bakka yonki baane, ken ni Adama ya alayhi salam. وخلق منها زوجها. A ka gu ɲaxare Hawawu, a da ken taga bakka yi, a da ken taga bakka ran kan noxu yi. No gan caxaban xotun ŋa, a da taga bakka ken ɲa. وبث منهما رجالا كثيرا. A da yugu ga sanqi bakki hilli ya de, a ga ti وبث, a da sanqinden ɲa. Yugu nga bu, yaxarun ga bu, a da kun sanqi bakki soro hilli ya. Ken mana nga no hibiya, Adamu do Hawawu. Yugu nga bu mbugidi, yaxarun ga bu mbugidi, ken pentiya. ونساء. A do yaxarun ga bu. Kuna yugun cu, a do yaxarun cu, i ga bu soro hilli be di, ken ni Adamu a do Hawawu, alayhima salatu wassalam. واتقوا الله الذي تساءلون به. Axa kuntoro su ka manto, xa ra hay xa kanu Allahu Taala yi, Alla be xa ga me ɲa ga na tayi, an ga tini, a ɲa da dangani, an na ke wara. A ɲa da dangani, an na ke kini ŋa. Alla na xa kama ŋa, xa wa me ɲa ga na ta toxo ŋa, ken ŋa Alla baane xa kanayi, axa maxa kuta. والأرحام. Xa kanu sumpun xa yi xa maxa kutu de. An ga na sumpun kutu, an ɲangon xoore ni moxo siri. Xa ra sumpun ta ku, axa maxa sumpun kutu. Sumpun xibaaren xoten ni moxo siri. Ma Alla ga konno, nanti sumpu, an pay kene, ku be ga nan kutu, ŋa kutuno. Ku be ga nan taxu, ŋa taxuno. Ken mana ga wiya, an ga na sumpun taxu, Alla na soro katta ŋa, a nan de ma na barken kita. An ga na sumpun kutu, Alla wa ŋa la barken tan piɲa, an piɲa gondi. إن الله كان عليكم رقيبا. Allahu Taala ɲa korosindi na kun kamma. A wa korosindi. Ken mana a wa gollun ceda, a wi tangana, laxara kota warni, a wi tugarun kinna xay. وآتوا اليتامى أموالهم. A ti yatime lemmu, i ga na balixa ko biranbe, xa ni naburun kiniya a timmante. ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Xa maxa ho maxa yanqanten paraxu ti ho sennen ŋa. Ho be ga ni الخبيث, ho maɲante. Axa kun nabure be ga ni axa maxa sa, a maxa yanqante ga ni. Xa maxa ken ŋari yatime lemme ke naburen batten di, na xo sire mutu, na xa ho beren kina ken ŋa. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. Xa maxa yatime lemmu naburen ɲiga, nan kahi axa naburen ŋa di, xa maxa ken ɲa di. Xa di xallen ŋa ra karayi an tuyi, xa maxa a daga xalle ke ɲaxambi me di, xa ga su yigana, ku maxa ku ɲa xalle ga na suwa. إنه كان حوبا كبيرا. Ken ni junuba ya xoren ga ni moxo siri, yatime lemme nabure, an ga na nga ken ɲigana, a yangon xoren ni, a junubon xoren ni. A ga ti حوبا بمعنى ذنبا, a junubon xoren ni moxo siri. A warna ko ten patan panci kane. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. Ken palle a ti gella ku ŋa na kanu nanti yatime lemmu ku, telenŋon ta waranta ke ɲa ni xibare ndi xa ga ni yaxi. فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Xa di kun toxono ŋa, yaxaru tanu xa na kun yaxi, xa ga ku benu munda. A ti hube ga dinga xa na gelli yaxarun ŋa, a xa na kun yaxi. A yan xa sabun ga hube ya, i goni. Yatime lemme, yaxare, an da maxa, a ga ra xorondi, a ga ra mara, maxa balixa xun. Na bari wa ɲaana ya a maxa, a haram paren ni, a wa xanna, a wa mundana yaxi. Xa ga na yaxi sa, an ta haqqen timmante ɲaana dangani, a wa mirini, nanti ke an da mara, ke an da xorondi, ke an coro kattay. Alla ti gella xa kundun ŋa su, ku ɲa yatime lemmu, xa da kun toxono ŋa. Xa ga na kanu an ta xara i haqqen cigandini dangani, telenŋon taxu. Xadi toxono ŋari. A ga ni tana ɲaxi yaxarun ŋa. Yaxare be ga linŋa dangani, i tana ŋa na ke ɲaxi. مثنى. A ga na yaxare ɲaxi hillo hillo, an da linŋa dangana nan xenpe hillo. وثلاث. Sikko sikko, an na yaxare ɲaxi sikko. ورباع. Naxato naxato. Ke mana ŋa mi be ya, an na yaxare ɲaxi, a xenpe ni naxato ay. An na maxa dangi ken di. Nanti a mana ɲa ti yaxaru nan kiɲe kabuyi, la ken peta mana ŋa de. Kube su ga ti nanti a mana ni ya, مثنى وثلاث ورباع, an na yaxi ma kabu, ken ni gare ɲa yi, sankuntaxu ɲa ni. Kube ga na muradu ŋa, an na yaxaru ɲaxi hillo. Walla ga nan caga an na ɲa sikkoy. Walla ga nan caga naxato, ken na xenpe ŋa. Mais faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ken ga ra yaxarun gabu ɲaxi, Alla ra ken daga nda ken bane a dangani alayhi salatu wassalam. Ay matonu ku tuncu in xenpe naxatoy. Bure ni kafiraxun noxon di, i ga tuubi, yaxarun gabu ŋa ɲi maxa, a ti ni suwara, ma naxato bana. Xoni ma ken toxon ni Ghaylan bun Salama As-Saqafi, a tuubi. Ay yaxaru ko a tuubi. Yaxaru 10 i suwara batte. Faren tana naxato sugandi a na ku tuncu wara. Silamaxun ken di ke an xenpene naxato ay. An ga dangi ken di su, an ga yonki dunŋo di, an ga sankuntaxu di, an ga kafirinu gollen di. فإن خفتم ألا تعدلوا. Gella ku ŋa na kanu, nanti yaxaru ku xaru tere ŋono i di me naxane, nafaxandi, a do hetu hatorendi, a do saxurandi. فواحدة. Yaxaru bane xa na ke ɲaxi de. A ti xa na yaxaru ɲaxiya, na gabondi, hillo, walla sikko, walla naxato. Ken ni an ga to ndalla tilonŋontaxu ɲaana. Nafaxandi, hetu hatarendi, saxurandi. Ke no xuru bane, ke xa no xuru bane. Walla ke no xuru hilli, ke xa no xuru hilli. Xa an ga to ndi tilonŋontaxun ke Alla nta ke ɲaana, an nan xeppe yaxarin bane. Yaxarin bane ga na maxa, ɲengentaxu do tilonŋontaxu, ken nta ken xibaren di. أو ما ملكت أيمانكم. Walla xa kittu ŋa ri nu mara, yelli tumbaru yaxarun ŋa. Ken mana ŋa nu biya, tumbaru yaxarun ŋa an na kun xobo. Kun ɲa maxa i gabun ŋa di. Kun ga na maxa tingali hala kamma i ga gollu ɲaana, i ga maxa maranden noxon di, ken ke tilonŋo xibare tali de. An ga na xo ɲa ken xibar, kun xibaren di, ken daga dangani. An paju ga na be kota be, an na ke lo konpe, an na paju ɲa yi. Kun xoni xibare tilonŋo nta ken di. ذلك أدنى ألا تعولوا. Ken ɲa ni golle ŋa ga nti, ntaxa ga nta ɲengene de. An ga na xenpe yaxari bane, ken ke ɲenge xibare nta ken di. An ga na ya, tumbaru yaxaru ɲa ga maxa, ɲenge xibare nta ken di. Xa nde yaxaru ɲa ga maxa sa, hillo, sikko, naxato, horo yaxaru. Ken ke, ɲenge, walla ma telenŋoy. An ga na ŋa kana, tanga ɲengene, an nan xenpe bane. An caxunte ga nta Alla tilonŋone i di me naxane, an na yaxaru ɲaxi, hillo, sikko, naxato, ken na xenpe ŋa. Yugonu wa ko nanti hadamaren me ŋa, Alla nta tilonŋono, ken ni gare ɲa. Alla da ko nanti, an ga ra tilonŋono su, an na yaxaru gabundi, hillo, sikko, naxato. Ken ŋa ko nanti hadamaren me ŋa, tilonŋontaxu ŋa, ken ŋa maxa. An na tilonŋo mani di, irame, naxaha, saxura. An ga na hobe kini bane ŋa, an na me kini bane ŋa, kiya mura maxa. Mais sonde men xallen ke, ken tan kitten di, Alla ma ken mura maxa, ŋa runu keni kane. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. A ti xa na yaxarun kuttan kun kiniya nihila. Kuye, kuye sire bakka ga yonki dunŋu ŋa. A hayro konuwa, a hayro kini kuwa. Xa ku menu ga ri yaxarun ɲaxi, xa di huttan kun kiniya nihila. Kuye be, nan gira ga yonki dunŋu ŋa, ti xalasiye ŋa, a timmante. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا. A ti yaxaru ku, i yonki ŋa na dunŋa na hube kina ga kunŋa gelli huttan po ke di, ken ga kina ga kunŋa ti yonki dunŋu ŋa, ti xanuye ya, a xa ma forcé na bosiya. فكلوه. A xa na ken ɲiga di. هنيئا. Linŋoya, ken linŋonte na ga kunnenen kamma. مريئا. A daga ron xasireni. Hube ga ni هنيئا, a liŋeni. Ken linŋoye mana ŋa nu biya, a wa dangi na ga xorendi ti linŋoye ŋa. Hube ga na kina ŋa ti sondon xalasiya, a kamanda kina gira sondon me ŋa. An ga ken ke ɲigana, an paten ŋa senten nan kamma, an ta sikan xoren. A hayro ken ɲi. A ti مريئا. A daga ron cirenni. A halle toxon buron ta di. Maxancenden ta di, fo xonta halle. Mani sabar iman da kina xay. Hube ga ni muradu ŋa. Yaxaren kuttan fo ŋa an na kina a timmante. Ay mende fo tuna ken kina ŋa. Ti xanuye ŋa, yonki lunŋa, surontaxu. Ken daga ndanga na an na ken ɲiga, an ken kine ke. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. A ti a xa na buru, xa maxa kini jahilinu ŋa. Hube ga ni as-sufaha, hube no tuwaxu lampunten ga ni, i haqire lampunten ga ni, i ga nta hi seda. Komi yaxaru, komi lemunu, komi igu, igu benu ga nta hi seda. A xa na buru, xa maxa kini ya di. التي جعل الله لكم قياما. Na buru ku be no Alla ga ra ku ɲaxa ku ndangani sigi hoy. Qiyama, sigi hoy. Ken cikke mana ga hibiya. A ga nafaqa. A ga hetu hatare. A ga jarande. Xa konpo sigiye. Xa duna di xibaren cu. Nabure ɲandi. Nabure ŋa na maxa, an na sigi tan xibaare, an na katani ɲa. Ken nabure ga nta maxa, Alla nta sikki. Nabure be ga kundu, Alla ga ra fasaŋunta xoore ɲa dangani. Xa maxa bonondi. Yemme ku be ga bonondi, ni ga ta hi seda, xa maxa kini ya. Hari me a galle ganay, a xa na mari dangani, xa na mari dangani. I hajun ba bi a xa na ken kini dangani, ku tege xa na ken mara. وارزقوهم فيها. A ga ni warjaxa nabure ke noxon di. واكسوهم. A ga ni hetu hata nabure ke noxon di. Ken mana ŋa hebe ya, i nafaqa. A di hetu hatare. A di haju dambe su, xa na ken dangini i nabure ke noxon di, xa na kutte mari dangani. وقولوا لهم قولا معروفا. A ga na digame kiraŋa digan cire. Ken na nanti, a ga na haqira timmante kita, a do kotintaxu, a do kelli hadaxu, a ga na bure ke, o wa kinna xayde, o do ken na xa wa kamana mara xay mara. A ga na ke kidaŋa i haqire ŋa taxu. وابتلوا اليتامى. Yatime lemu, a ga na kun jarabi. حتى إذا بلغوا النكاح. Biran be ga na balixaxu, ga kin yaxun dingira ŋa yi, kin yaxu bire. فإن آنستم منهم رشدا. Gella ga na kande ŋari di, ken mana ŋa hebe ya, i balixaxu, i haqiren timmanten ni, i ɲa kelli hado ya. فادفعوا إليهم أموالهم. A ga ni naburun kini ya. ولا تأكلوها إسرافا. I naburu ku xa maxa yiga israfa. Gare ya xe maxa naburundi kundun ŋa doro, a ma diga xa dangani. وبدارا. I naburu ku xa maxa yiga jawŋe ya xe maxa. أن يكبروا. Sadi ga xorono. وبدارا أن يكبروا. Naburu ku na yiga tawŋe ya xe maxa sadi ga xorono. Nanti ga na xori wa bosi na xay, xa maxa ken ɲa di. Hay kamana ko nanti, sere ga na kara. Na lemu toxi halle, lontugu ɲuma balixaxu, i naburu ke xa na ken mari danga, na mari danga. Biran be ga na kin yaxun dingira ŋa, kinna i ga na balixaxu. A ga ra tu nanti haqiren timme, to a xu i maxa, kelli hada xu i maxa, naburu ke xa na kini ya. Xa na kini ya. Mais ken kane, xa maxa yiga de. Xa maxa ɲa xa yimme xalle de. Na bonondi, na ntaw na yiga, sare ga ɲaana mukallifiya, a ga bosina ŋa, an ga na ken ɲa su ya, ngo wan xanne ŋa xoren ga. ومن كان غنيا فليستعفف. A ga kumbe yati lemme nabure ŋa ga maxa, ou bien da ga kundi bannangani, ho ga yimme maxa, an kari baka nabure ke maxa, an maxa ho ho yiga bakka di har buccinne. ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. A ga kumbe no, yatime lemme nabure ŋa maxa, an ga ni miskin, an ga ni fuqare ɲa yi, an na ɲiga di bil ma'ruf ti moxo sire ŋa. Ken moxo sire ɲa, an ga nabure ke gollini, an golle ke haqqe, an tuga don pakke ŋa, an na ken bugadi, an na ken ɲiga. Xa an ga ni banna ŋa, an ga golli ɲaana a noxon di, Alla soro katta ŋa, ho kina an ke ɲimme, an ke nan kara di, an ke ni maxa ho ho yiga bakka di, an ke nan golle ke ɲa, Alla jatin jabuda, an di baraji xore kan laxara kota. فإذا دفعتم إليهم أموالهم. Xa ga ni naburen kini ya kota su. فأشهدوا عليهم. Xa na seeda non buganda seedo, in buga seedo nanti xa ra naburen kini ya a timmante. وكفى بالله حسيبا. Alla wase jaatendana yi. Alla wase tangandana yi. Alla wa hincera de, nan taxa naburu ku xa da kini ya. Nan ka huken ciya, xa ra soron buga seedo, kudu xumbane, i maxa ri na xare ɲa. للرجال نصيب. Ken palle a ti takke wa i gundanŋani. مما ترك الوالدان. Sarunun pilli ga ri be toxo. والأقربون. A do maren tinto ga ri be toxo, takke wa i gundanŋani kendi. وللنساء نصيب. Takke wa yaxarun xadanŋani. مما ترك الوالدان. I sarunun pilli ga ri be toxo gedi nabureya. والأقربون. A do i maren tinto. مما قل منه. Kube ga doxa gedi nabure ke yi. أو كثر. Walla ga ngaba, a moxo ndande su kamma takke wi danŋani. نصيبا مفروضا. Takke yani Alla ga da haqqe ray. Ke sababu nga nuhi be ya, saro dina ngarni, i ni, i ma yaxe kinni yaxarun ŋa. I ma yaxe kinni lemunun ŋa. Nanti lemunun nan loxa, i ra nta hi ɲaana. Yaxarun xa ni sura i lan kunto ngani, i ma yaxe kinni ya. Alla ti, sarunun pilli ga na fati. Walla, maren tintu ɲa ga na fati. I ga ra soro toxi halle. Igu wa ga ni ba, yaxaru wa ga ni ba, xa ni takken kini ya. Igu wa ga ni har lemana buccunu, xa ni takken kini ya. Yaxaru wa ga ni har lemana buccunu, xa ni takken kini ya. Bana su da an takke, ken takke ke xa na kinai. A ga maxa fo bugay. Nabure loxo, a gabo, Bana sunni taqen kita. Kana taxandi kuma Alla ga ra ko moxo be. A warni taxandi ke hatan pancen koni kani, inshallah. وإذا حضر القسمة أولو القربى. A ti maren tinto ŋa na xeyen taxandi biren ŋa. واليتامى. A do yatime lemmu. والمساكين. A do miskino. فارزقوهم منه. A ga ni warjaxa ho yi xeye ke di. I ti ken mustahabbu ɲa yi. I ga no ta giri, i ga no ta a ma giri. I ga no ta a ma giri, kundi lan xanne ke a sirendi. A ma giri, a sabatinte ni. Xa mustahabbu ɲa ni xa na honne kini ya. Mare mo be no ga ntar no xeye noxondi. Xa na honne kini ya. A do miskino, a do yatime lemmu. وقولوا لهم قولا معروفا. A ga na digame kira digan sire, ni haqiren na taxo. Xa na ti ke na buru hay ke na kundo, ku na bure heti. Alla nta an taxandi, o na taxandi na ko a daga ra ko moxo be. Me xa kunna ke raga. A ga na ke kida ŋa ni, i haqiren ŋa taxunu, i wa xa xanna. Xa ra digan sire kida ŋa. وليخش الذين. A ti yommun nan kanu. لو تركوا من خلفهم ذرية. Kun ga ɲi lemmu toxi halle. ضعافا. Longu cunnu i da punten ŋa ni garanta fofo ɲaana. خافوا عليهم. I ga kanni kammari. Kun nan kanu nanti wandire mun pay keni yatime lemmu i go maxa. On ciro katiya de. On ciro katiya de. Ken ɲa halle a mi do xara i kalla. Noro mun toxo halle, longu cunnu, o ga kanni xibaren di, i xibaren ni maxa diga bono, sikkana ga ti da ŋa ni. An ga munda an fati halle, siren tiga lemmen da ŋa ni, na mara moxo siren kamma, na wara kille siren kamma, an ken xa lenki. Lemmu benu ga maxa yatime lemmu ŋa, an ni wara kille siren kamma, an ni mari moxon cirondi. I da ko na dama nan ga hibiya. Soro benu ga taxunu watinten karan ŋa, nanti, wasiye ɲa. An na buren bugandi. An nan ciro katta soron ŋa, wasiya ke maxa. An na hokini, tanpito ni miskinu ŋa. Alle mo ku be an ke toxan, palle tuna noxondi. I ra nta fo ɲaana halaxara kota. Awa wasiye ɲa. I na ken ka dangani, an na buren po gabe bugandi, na ken ɲa wasiye ŋa. I hay ke be ɲaana kundu, lemunu ku wa toxo, on ti maxa, wala buccinni. I ga ken be ɲaana kundu, golli sire hete. I kun kan kanu, i ga ɲi ga fati ni ro muku toxi halle. Na bure ga nti maxa, i na tampi, i na ɲaani. Ken ga tani ŋiranŋani, i ga maxa ke hure, ɲamar na tani ya buren cu bugandi kundun ŋa, a ro mun ga toxo, i tampinte. Mana ku hilli sukoni, tafsir ku hilli sukoni. فليتقوا الله. In kanu Alla yatima lemmun xibaren di, i ni wara kiddi siren kamma, i na wara golli siren kamma, i na diga mara, ali hala sire kamma, komi ga munda moxo be soron kani kulle mun mara, yaxe kebe kamma. وليقولوا قولا سديدا. I na digame koni digan sire, sahaban digame ŋa. Ken niya, i na digan siren kida ŋa ni, i ni mare moxon cironi, i na golli siren kida. I ni mare moxon cironi, ala halan cu kamma, i na golli sirun koyiya. Geda na tafsiri bane ke a gani. I na digan sire koni, sahaban digame, ken niya, kallana ke, i na ɲamari, nan tana wasiye ɲa ti na buren ŋa, sulusu, ke ɲi men gaba, arrubu, taxandi na xatandi. I na ra ŋa ni, an ga wasiye ɲaana, nanti ke na buru bura ɲa xara, usakana kini ke tampinte, a ɲaana buren taxandi na xatandi ŋa, an maxa dangi kendi. Kiyane kidamen po siren ŋa. An na an ke maxa nta be mun toxo na buren ŋi maxa, ke ɲa paso an ga di toxo miskino tampinte ga soro ɲaagana. إن الذين يأكلون أموال اليتامى. Yemmu ku benu ga yatima lemmu na buren ɲigana. ظلما. Ko ɲaŋunde sabuda, ke mana ga hibiya, i ga yigana kenke, he kammana baki ya doro, ni toro. A ɲa di kamma. إنما يأكلون في بطونهم نارا. I na kammana fu be ga i noxondi ken ni imbe ɲa yire. I ga fu be gana, a wa ɲaana yimbe ŋa laxara kota, a gi noxondi, Alla di ŋa kata ken ŋa. وسيصلون سعيرا. I war noro yimbe noxondi laxara kota. Yanga kata yim po kote ŋa, a wi kammari. Yatime lemme na bure ŋa na yiga, ni go xore ya. Laxara kota wan kina yimbe ŋa. Arno tangay, arno kisay. Yo. Kana fati, a ga ra lemmu toxi halle, na bure ken taxandiya. Lemmu ni xallen kita. An ken ga ti lemme. An na maxa ɲa an xalliya, an ga yigana moxo be ga dinga dangan, an taxandiya. يوصيكم الله في أولادكم. Allahu Taala, a wa xa ɲamarini a xa ro mun xibaren di, a xa n ciro kattiya, a xa ni mare moxon cirondi, xa ni xoro moxon cirondi. I da ɲa xa nanti, يوصيكم الله في أولادكم. Allahu Taala wa xa ɲamarini a xa ro mun xibaren di, ken ni a xeyin xibaren ŋa. A wa rini ken patanpanci. للذكر مثل حظ الأنثيين. Fu be ga i gonda ŋa ni, ken na kini yaxaru hilliya. Yaxaru hilli taxen ŋa, ken na kini yugu baane. An ga da ŋa de, Alla ga da ko kundu, mani sabu da dépassé na i go ɲa kamma. Yaxare ke an ga ɲi na kina, ken ŋa dépassé ŋa. Walla xa ŋa ɲini gira ɲugo ke wa sikita te pase ŋa. Ken cabu da ti, yaxaru hilli taxe ken nan kini yugo baane. فإن كن نساء فوق اثنتين. An da yille ɲaxaru ku ga ni, le ɲaxaru hilli ay. Walla be ga ken kamma, hillo sikko naxati xenpe ga nta huy. فلهن ثلثا ما ترك. Kallana ŋaru be toxo, a na taxandi sikko yi, taxandu pilli, ken na kini le ɲaxaru ku hilliya. Ke yan xasabu ŋa no be ya, Saad bun Rabi, ken fati Badri kota. A yaqqen giri, a do le ɲaxaru ku hilli. A li kata fare ŋa, alayhi salatu wassalam. Nanti Saad fati de. A xo ne wal ma gida, ken amda na bure ŋutu. Le ɲaxaru ko kena maxa. Alla da ke yanqandi, nanti le ɲaxaru pilli ga na no ŋa, na bure ŋa taxandi sikko wa hillo ŋutu. Ke bire ŋa saxen na tumunu ŋutu. Ku ga na toxo ken pati, a xi wo kena ken ŋutu. وإن كانت واحدة. An da yille ɲaxarin baane ya ga ni. فلها النصف. Na buren taxande ŋa ken dangani. Xendi, noxu yigo, yigo ŋa hungunu, noxu yigo yaxare ŋa hungunu. Le ɲaxarin baane ga na yi, na buren taxande ŋa wa ken ŋutu. An da yi, kallana ŋa ra le ɲaxarin baane a toxo. Na a xunu sikki toxo. A ra ku baane a toxo. Ke noxu di, le ɲaxare ŋa hungunu. Le ɲaxare ŋa na buren taxande ŋutu. A xunu ku sikki, i wa kapi taxandi baane di. Donc, noxu yigo, yigo ŋa hungunu, noxu yigo yaxare ŋa hungunu. Benu ga tini, silamaxun cariya ŋa, a ri yaxaren xalle loxondi, sankunta xo ɲini ga konno de, inta fo atu. ولأبويه لكل واحد منهما السدس. A ti sarano ku hilli du banan be su, na buren taxandi tumundi ŋa ɲaana dangani. مما ترك. Huren ga ra hube toxo. إن كان له ولد. Ken di lemme ga na huren maxa, walma lemme remme ga na maxa. Ke bire ŋa na buren na taxandi tumu ken di. Le ɲaxare ŋa ken na taxandi ŋutu ken ni sikkoy. Saxen na baane wutu ken ni taxandi tumundi ŋa. Habe ŋa baane tana wutu ken ni a taxandi tumundi ŋa. Haga da fana ti banan be su saxen do habe, banan be su taxandi tumundi ŋa dangani. Ku be ga toxo ken palle baane, habe ŋa ken wutu xadi tasiba, ken ni haben xalle ŋa xadi. فإن لم يكن له ولد. An da yi lemme ga nta huren maxa, walma lemme remmen ta maxa. وورثه أبواه. Saxen do habe ɲa da xe ŋutu. فلأمه الثلث. Na buren taxandi sikkandi ŋa ɲaana saxen dangani. Lemme ga nta huren maxa, lemme remmen ta maxa, saxen do habe kunturo hilli baane xa xe ŋutu, saxen ŋa taxandi sikkandi ŋutu. Taxandu pilli be ga no ŋa, habe ŋa kun pilli su wutu tasiban. Awa kundu ŋa xadi, gelli kallana ŋa, a ga na kine a toxo, a do saxe do habe, kine ŋi xalle ŋutu bakari, ken ni nisfu ŋa, na buren taxande ŋa. A kute ŋa, saxe ŋa sulusul baqi ŋutu, hillo be ga toxo, habe ŋa ku ŋutu, tasiban. Walla gelli kallana ŋa na yi, a ga na yaqqe a toxo a do sarono pilli, ken yaqqe wi taxe ŋutu, ken ni rubu ŋa. Kute ŋa toxo, saxe ŋa sulusul baqi ŋutu, habe ŋa hillo ŋutu, tasiba. O na ke xa famu. فإن كان له إخوة. Gelli axinu ga na yi kallana maxa, i wa ro no xeyindi wa, i nta ro no xeyindi wa. فلأمه السدس. Saxe ŋa taxandi tumundi ŋa dangani. I wa saxe ŋutu taxandi sikkandi ŋa, na kiɲa taxandi tumundi ŋa. Ku ŋa axinu, yigo ani ba, yaxaro ani ba, a so an bana. I wa ro no xeyindi, i nta ro no xeyindi, a so an bana. Saxe ŋa, a ga na taxandi tumundi ŋutu, na buren kuten cu habe ŋa ke ŋutu, lemmu ku ku ŋa kumeno, taxen ta kun dangani. من بعد وصية يوصي بها. Ɲamari xanne dangiyen palle, kallana ŋa da ken ko nanti ke na bure xa na wutana kati hulane ya. أو دين. Walma tambonda yi ken na tugu hilanna. آباؤكم. Axa habanu. وأبناؤكم. A ra xa renmun ŋa. لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Axa nta tu hube na hangantinta katta xa kun ŋa de, duna a do laxara, Alla na tu. A ga ra ko moxo xa na ya kundun ŋa. A ga tu xa ku ɲimme kitten di, xa na kini habe ŋa na lemmun toxono ŋa. A ga na miri habo ku, a ga na hanya kuɲa kitten di. Walla ŋa yigo ɲini sa, a na kini lemme ŋa na sarono toxono ŋa. Awa xa nta xa na hatu me maxa de, Alla na tu. Duna noxon di, laxara noxon di, na habe ga xa do me naxa, Alla na tu. Laxara kota ga na kiɲe, a ra wa ɲaana a na lemmu ŋutu, ni kiɲa habo noxu ŋa, arjanna noxu kallanŋunten di. Walla xa na habo ŋutu, ni kiɲa lemmu noxu ŋa, arjanna noxu kallanŋunten di. A ga su ga xati an tonŋondi, xa ga arjanna ke noxondi, a na xa kiɲamiya, fasanŋuntaxu sabu da. فريضة من الله. Ke ni farla yi nan giri Allahu Taala yi, na ɲa farla ya xa kamma, xa na ɲa kundu, xa maxa a yo kidunŋu ɲa de. إن الله كان عليما حكيما. Allahu Taala tuwaana ni, gemundindaana ni, a ga na ko moxo be, ke ɲa na moxo sirenŋa. ولكم نصف ما ترك أزواجكم. Xon taxanden ŋa xa kundanŋa ni, xa yaxun ga ra ken toxo de, yaxe ga na karana kine toxo, kinen taxe ni naburen taxanden ɲa. إن لم يكن لهن ولد. Gelli lemme ga nta yaxaru ku maxa de, lemmen ti maxa, lemme renmen ti maxa, kinen taxe ni taxanden ŋa. فإن كان لهن ولد. Gelli lemme ga na yaxu ku maxa. فلكم الربع مما تركن. A xa kon kine, a xa taxe ni naburen taxandi na xatandin ŋa. Lemmen da maxa, har ken ga ni janga lemme ay. Lemme ga na maxa, har ga ra ken cara kine tana dangani. A xa kun yugu ku taxe ni ya naburen taxandi na xatandi. من بعد وصية يوصين بها. Ɲamari xanne dangiyen palle, yaxarun ga ra ken koni, nanti nda ke nabure xa ra ke haqqo to xa na kini tampinto no miskinu ŋa, walla marintinto ŋa, kun ga toro ke noxondi. أو دين. Walla tambo nda ken na tuge hilanna. ولهن الربع مما تركتم. Naburen taxandi na xatandi ŋa kinna xa yaxun ŋa, xa ga ro ho to xa halle gelli nabure. إن لم يكن لكم ولد. Gelli lemme ga nta xa maxa de. I gon kara, a ma lemme toxo, a ma lemme renme toxo, a yaxun payi kene, naburen taxandi na xatandi ken ŋa kinniya. Bana ga ni ba, illo a ga ma sikko ani, wa kapati na taxandi me naxa. فإن كان لكم ولد. Lemme ga na xa kun maxa, walla ma lemme renme xa kun maxa, i go ani ba yaxare ani ba. فلهن الثمن مما تركتم. Naburen taxandi segundi ŋa kinna xa kun yaxu kuyi. Xa ga ra ho toxo ken taxandi segundi ken ŋa kinniya. من بعد وصية توصون بها. Wasiye halle, xa ga ken wasiye ɲaana, nanti ŋa na karandan ke nabure haqqe, xa na wutu xa na kini katu kudaniya, tampinto a do miskino, walla marintinto, i ga nta ro xe noxondi. Ken pala ɲaana hilanna, sa do xe ŋa taxandi. أو دين. Walla tambo nda hurenŋa, ken na tuge hilanna, sa do xe ŋa taxandini. وإن كان رجل يورث كلالة. Gelli gondayi, i ga xe ŋutu kalala, a ma habe toxo, a ma lemme toxo, a ma lemme renme toxo. أو امرأة. Walla ma yaxare ani, a ga fati, wa xe ŋutu, xa ken yaxare, a ma lemme toxo, a ma lemme renme toxo, a ma habe toxo. وله أخ. A da axi go toxo, a do ken ga saxe. أو أخت. Walla ma a da axi yaxare a toxo, a do ken ga saxe. فلكل واحد منهما السدس. Kundu bana be su naburen taxandi tumundi ŋa ɲaana dangani. A bane a ga ni, a do huren ga saxe ayi, yigo a ga ni ba, yaxare a ga ni ba, naburen ŋa taxandi tumuwa, a wa bane wutu. فإن كانوا أكثر من ذلك. Gelli ga pungu ken ŋa, hillo sikko na xato karago, i su wa kappi me di. فهم شركاء في الثلث. I su wa kappi taxandi sikkandindi, na ken taxandi me naxa. Yigo ndo yaxaru, i su wa ɲorono ken di, na taxandi me naxa ne, i do huren ga saxe ayi. من بعد وصية يوصى بها. Ke ɲaana wasiye halle de. Huren ga na i ga ti nda ke nabure, a ga na ke haqqo tuna kini katiya, wasiye ya ke maxa. A ga na ken pala bakari hilanna. أو دين. Walla ma tambo ken na tuge. غير مضار. Amma ga torande ɲa di, amma ga torande ɲa tambo ke noxondi, torande maxa ɲa wasiya ke noxondi. A ga ra tambo ko yere, na wasiya baro ko ni yere, a ya no ku hindu noxondi, tana ga to. O na tu nanti wasiyen xibaaron xoten ni. Ken manan ga dube kalla, a na sara ga kalla. A ti ke nabure haqqe, xa ra kini kati kudaniya. Miskina ni ba, taxalle ma ni ba, a to alle ma ni ba, a mare ma ni ba, ga taro xey diwa. Xa ra to xa na kinai. Amma kamma xa na kinai, amma xa kumai. Mais a na ɲa nabure ŋa Alla haqqe. Taxandi naxatandi. Walla ga ken ŋure. Amma xa taxandi naxatandi. Walla ga ken ŋure. An na an ke maxa ta do mun toxo nabure ŋi maxa. Kiɲa pasangara naburen cu taxandi taxandi sara ŋa fatini. Ken ta gemme. An da i tambo ga hure ŋa, tambo nan tuge ken ni wajibi ɲaɲi. A ti tambo barendi. غير مضار. Amma xa torande ɲa. An ga watte noxondi, an na tambu xoore wutu na ken bonondi. Kuda an fati halle, i na ken tuga baka an nabure ken di. An xima xa ta do munga na kunkuma an nabure ŋa ti tambo ŋa. Ke alhala kamma, an na ke gemu te heti. An bagara torande ɲa. Ken ta gemme. Sere ga na kara, a tambo ŋa na tuga. Lenki soro ŋa haratin tambon tuganden di. Ken ca abuda an ɲimme, sara ŋa fatina, an nan tambon tuga. An nan tambon tuga. Gelli ken ŋa ma ɲa su, a xa ku menu ga halle, lommo a ga na xay, a xanu a ga na xay, xa na tambon tuga. Tambon xoto xoto ɲeni ko, fare ɲi alayhi salatu wasalam, sere ga na fatina tambon tuga yi. A nta salli ɲaana de. A wa tini a ga yimmen callay. Biran be a ga ra newe kita sa, a ɲi tanpon tugana soron da ŋa ni. A ɲi tanpon tugana soron da ŋa ni. Newe sabu da, a do hinne sabu da, sallallahu alayhi wa sallam. وصية من الله. Ken ni ɲamari xanne yi, nan giri Allahu Taala yi, nan taxa na ɲa kundu, xa na xeyen taxandi kundu, xa maxa ɲa taxa yo kidun ŋa de. والله عليم حليم. Allahu Taala ni tuwana yi, noxe ya ni. A wa xo xonda be su tu. Noxe ya ni, hadamarenmu ŋa kutana kiyen do wuru, a wi dugundini. Ke ya ni xeyen xibaare ŋa, Alla ga da ko na bangandi. Xa sere be an da ga nta diina baane di, a ɲi me axi, a ken ni kafiri ɲa yi, an ta ro na xeyen noxondi. Sere be, an ga na an xeye maxanta lemman kari, nan do tawo na kariya, an ta ho kita xeyen di. Janga lemman ŋa, an ta ro na haben xeyen di. A haba heti. Sariyan di a haba heti, an ta ro na xeyen di. Xa saxe ke sa, a do ke ŋa me xeyen ŋutu. Sere ga na fati, a hurungolle ke, ken de pasen palan baka, a na burendi. Hurungollen de pasen ŋa na buga a na burendi. Ku be ga na toxo ken palle sa, ken na taxandi xeyen ŋa, ko Alla ga da ko moxo be. Tanpon palan tugene, ken palle, wasiyen ŋa, ken na toxo ken batte. تلك حدود الله. Ke ya ni Alla kiitun ŋa, Alla gigun ŋa, a ga ni bangandi xa kunda ŋa ni, kuda xa na tara killi siren kamma. ومن يطع الله Sere su an ga na Alla digan xannen daga. ورسوله An da xe faaren digan xannen daga, alayhi salatu wassalam, an mi kuta. يدخله جنات Laxara kota warini, Allahu Taala wa an tugarni aljannan kanun gabun ŋa. تجري من تحتها الأنهار. Lambon ŋa wurni i wure ra ŋa, an ga neema noxondi, an ga horoma noxondi, an ga xayri noxondi. خالدين فيها. I wa dumena noxondi, bakken ta di, kallen ta di, kontoyen ta no ŋa, xasoyen ta no ŋa, tampiyen ta no ŋa, misikina ko ta no ŋa. Xayri nda ma ci warjannan ka ke noxondi. وذلك الفوز العظيم. Ken ni takke a xoore ga ni arna ke ɲo dangani. ومن يعص الله Sere su an ga na Alla kuta. ورسوله An da xe faaren kuta, alayhi salatu wassalam, ga to na xe taxandi moxo be, an ke bara kundun ŋa, an ma ɲa kundun ŋa, an na yonki dungo kille kamma. ويتعد حدوده An ɲa da Alla gingundi. يدخله نارا Laxara kota, Alla do na gimben noxondi de. خالدا فيها An ga dumena noxondi. وله عذاب مهين. Yangan xate wa an danŋa ni hube ga doxono ha. Ken mana ga ni hube ya, an da Alla kuta. Alla kuta ke an da yan fo dagandinte. Awa an kafiraxu, an ga yimben noxondi, an dumante. Xa an ga na Alla kuta fo, fo siɲa. Xa an ma ɲa fo dagandinte. Yango ko na nan xanne ŋa xoore ga ni moxo siri. Gella ga ni mumini ayi. An ga na ro yimben noxondi, an ga da ni bakka, ni ga jannan kan noxondi, ta Alla dunŋe ŋa. Walla ken xibaare ŋa, Alla ga ra ko yere na hatan panci. A warini hotana ka di sora ke lagare ŋa. Ke ŋa to a ko na ko ten ga ni moxo siri, faaren do ɲamari alayhi salatu wassalam nan to na xara. To a kun taxande ɲa. Saro ga dangi, o na tu nanti, jangalle me ken tarno sarno i go xeeti. An ga na sere kari, an xe maxa tallinna, an tarna xe noxondi. Sere be an da ga nta diina baane, kuma an ken pay kene, an ŋa xi, an da wasa xi habe me ɲa kafiriya, an tarna xe noxondi. Arno famundi honŋa, o ga nta hube su, hube o ga to arno wara killi siren kamma. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم. A ti a ga yaxaru kibenu, i ga jeni ɲaana. فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. A ga na yugu naxati sediya, a ti minkum gella ga yi. Hore yugu naxati, kun nan sedi i jeni ke. A ti alfahisha, jeni. Jeni ke ke, hibiri bire. Hibiri bire. Awa yaxaru benu ga na ɲa. Soro nan sedi, soro naxati. Kun ga na sedi yi. فإن شهدوا Kun ga na sedi yaxaru ku jeniyen ŋa. فأمسكوهن في البيوت. A ga na hubusi konpon noxondi, i n toxo konpon noxondi, i maxa bugu de, ken ni kun tugadon ŋa, ken ni kun kiten ŋa, ken ni kun paddun ŋa. حتى يتوفاهن الموت. Ma kallen ŋa ni fatu ni biranbe. Ma malikanu ŋa na ri biranbe ni yo kille ga ni kari. I n toxo konpon noxondi, o di ga fatu. أو يجعل الله لهن سبيلا. Sado Alla ga kille ɲa ni dangani. A da ke halakoni. Ken palle a da kille ɲi dangani. A da ke girindi. Yaxarun ŋa na i ga ra jeni ɲa. I ga yaxi. I ga hatin yaxi ga na jeni ɲa su. Ken ni karde ɲa. Ken batte sudi. Ande i ga ma yaxi. Ken ya ne katu kame jane. Ken palle ni wara kasonŋa. Ne kuido. Sine timmande. Ken ŋa ro kono Suratul Nur di, insha Allah. واللذان يأتيانها منكم. A ti yugo hilli be ga xa kundi, i ga jene ɲaana. فآذوهما. Xa ri toro de, a ga ni ka, a ga ni ka to, a ga ni loxo. فإن تابا. I ga na tuubi. وأصلحا. I ga ri gollun cirondi. فأعرضوا عنهما. A ga n bati bakiya, a ga ni toxono ŋa, a ga maxa ho ɲi ya. إن الله كان توابا رحيما. Allahu Taala ni kamani ay. A wa komen tuubun lagana, a wa hinnana. Nanti ko ga na jene ɲa, a ga na loxo, ken ni a ga na ka, a ga na katu, a ga na wayiba. A da ke halakon. Ken pada di ke girindi. A da ke girindi. I ko ga na jene ɲa, an da an ga yaxi, an kalla. An da an ga ma yaxi, an na kati kame jane, ken pada na lo kaso ŋa no ko i go sine timmante. Sirindun koni wonano ŋa, i da ke tafsira nanti, i go hiddi ga na ne muru, allawat. I go nan saxo di go mbatte. Nanti ke ɲa ni. Ken ga na ɲa, a ga ni toro de. Ken toro de ma ɲa, xa na haddun dugi kamma. I haddun ga ni be ya, ko ni hadisi ni go noxondi, nanti i soro hilli su xa ni kari. Xa ni soro hilli su kari. Ken na kite ŋa. Gollen bono, hadamaren mu ga ke ɲaana. I go na, i go muru, a ya n go xorni moxo si. Xa ga ni kita kamma, xa ni kariya. إنما التوبة على الله. Ken palle a ti tuubu ŋa Alla kamma a na raga. للذين يعملون السوء بجهالة. A na raga soron da ŋa ni, soro ku na golli bure ɲaana. Alla ga ken dagana, fasamuntaxu wa ni. Ho ho ti Alla kamma wajibiya. A da wara du kamma fasamuntaxu wa ni. I na yemmen tuubu laga, ke be ga da golli bure ɲa. A ti bi jahala, i sankuntaxu. Sere su an ga na golli bure ɲa, an ni jahili ɲa. An ga ti dentu, an ta ti dentu. Tuwaxu an maxa, tuwaxu nta maxa wo, an da ɲa ti sankuntaxu ŋa. Ken mana ga ni biya, Alla ga n xate xote, an can kutunŋa ken ŋa. An ga ɲi ken tuna, ti ga n xate xote, xote ɲi Alla ni kun ŋa, an ɲi haqile kita, an ɲa toxono ŋa. ثم يتوبون من قريب. Ken pade na tuubi taw ŋa ya xe maxa. Ken mana ga ni biya, i na tuubi sadi ga kalla. Awa me, an ga nta an kara bire tu, an nan tuubi hanya. Golli bure su ga ɲa maxa. An nan tuubi. Ken batte su di, nan nimisi, nan tana wure, na yanpay mura Alla maxa, nan ti an taxa ɲaana xa da mun kutendi. فأولئك يتوب الله عليهم. Kun ɲa mo bene ga tuubi kata Allahu Taala yi, Alla yi tuubu dagana de. وكان الله عليما حكيما. Alla ni tuwaana yi, kiiti kutaana ni, a kiite ju sire ɲa ni. وليست التوبة للذين Tuubun nta yommun danŋa ni. يعملون السيئات Kun ga golli buru ɲaana. حتى إذا حضر أحدهم الموت Ma biran be kallen ga na di i du banan biya. قال إني تبت الآن. A na ti n ke tuubu sasa nukundu. A na toxo Alla kutayen di, golli buren di, tuubun ke an nta ke ɲaana. Biran be an da kalle mari ke an ne ŋari, a yonki pe kamma na bugu, yonki n kiɲe xore ŋa, a na ti n ke tuubi, n tuubi, Alla yan ti maxa. Ken tuubun nta ragene, Alla nta ken dagana. Ken tuubun nta ragene de. Ku be ga ragene, an tuubi na sado kallen ga ri ni katta ŋa. ولا الذين يموتون وهم كفار. Allahu Taala, an ta yommun xa tuubu lagana kunu ga kara kafiraaxun kamma de. Laxara kota ga na ri, i ga na yangan kata i ŋa ri. Nanti Alla o tuubi yan ko maxa, o nta xa me ɲaana. Ken nta ragene, ken nta ragene. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Kun ɲa mu buru, i ga kara kafiraaxun kamma, kutayen kamma, n ke Allahu Taala, de yangan kata gemundi kane, a xote ga ni moxo siri. يا أيها الذين آمنوا. Alla ti xa ku ɲi mo ku benu ga tonŋundi. لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. An nta gemme xa danŋa ni xa na yaxarun ŋutu xe ŋa kariha, korsi ya xe maxa. Na toxo ti mani sabu da, sado dina n ga ri ni i ɲi ya, ku be mare me ga na fati. A ga da yaxare toxi halle, a ken na ken yaxare wutu xe ŋa, korsi ya xe maxa. Yaxaren diŋe wo, yaxaren ma diŋe, a ni yaxare ke wutu, a ga yaxini. Alla ti maxa ke ɲa de, ken nta gemme. Yaxun ke ɲaana duŋeyen kamma. ولا تعضلوهن. A ti xa maxa yaxarun tontondi. لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. Kuda xa do fo ɲigo na daga, xa ga ra ken kini ya gelli hutan ko ŋa. إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Ni ga na Alla kutay ɲa ken be banganten ga na ga xoren kamma. Ke muradu banu be ya. Yaxe ŋa an da yaxi. Awa maxa. Ke ta ken ke yaxare ke an taxa munda. A xibaaren taxa dinŋa an da ŋa ni. An ta walla de. An na toxo du maxa, kuda a na kara maxa, a na fati maxa, na bure be ga maxa. Ken ni yan xallen ŋa. Hutan pake be an ga ra kina, kinna daga ra maxa. A ti xa maxa ke ɲa di. An ga nta munda ke, an na wara. An na wara. Ma ga nta yaxare ŋa na yi, a ke ɲa ɲa da an kamma, a ga bakka ŋa, a ma yaxun pakke sigindi. Ke bire ŋa sawa ke me, an na nta da ŋa ke na bure hakke tuga. An ga na ken tuga, an ga ɲimme kita. Ken ni alkhulu, duma xobe. Ken xibaare da Suratu Baqara noxon di. وعاشروهن بالمعروف. A ti xa na yaxarun kappa de maxu ti moxo sire ŋa, xa na golli sire ɲa i da ŋa ni, xa na digan ciro ki i da ŋa ni, xa na hini nondi kitten di. فإن كرهتموهن. Yaxaru ku xa ga ni xoni, nanti jikku bire widi, a ga muɲi, a ga n cebari. فعسى أن تكرهوا شيئا. An ga ba hi wani, a ga ba ken xoni, ken ta ŋa ga ra ŋa ni. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Allahu Taala na xeeri xoore ɲa ken di. Yaxare ga wa di an ta munda, a jikku bure go sabu da. Xa an ga na muɲi nan cibari. Nan kana Allahu Taala a xibaare noxon di, a da na xeeri xoore ɲa an da ŋa ni. A na ŋarjaxa yaxare ke leɲigo, wala leɲaxare. Ken nan na haduna a do laxara. Sibaru min taha, on cibari. A do na ko sibara no ŋa. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج. Gella xa ga na ra muru na yaxare haraxu yaxare ya. Yaxare wa maxa ŋa dana ken ŋara, na yaxare tana yaxe ken batten di, ken ŋa na xa haqiren di. وآتيتم إحداهن قنطارا. A da ɲa ɲaxare fana ke be, an ga dana wara, an da naburu xoore kini, ku tanpon ŋa, a ti qintara, naburu gabe. Mani sabura ku tanpon ŋa haqqen tay, xa ga na gimi no kubani doro. Ken ɲaxare a da ɲa nda ku tanpon ŋa naburu gabe, xa lenki an ga dana wara, an ga na wara. فلا تأخذوا منه شيئا. Xa maxa fo fara ke ku tanpo ke diri. Xa ra su toxo maxa ra su ndaga. A ti gella ŋa na yi, an ga ke yaxare walla, na ho yaxe a batten di. Awa kundu ŋa hari an ga nta dana ho wara batten di, an ga hati na wara ken ke ɲa. Ku tanpon cute na yaxalle yi, a su na yaxalle a da wadi ga na maxa fo fara ke ku tanpo ke di. أتأخذونه بهتانا. Yala ku tanpo ke xa wadi ga na yaxaru ku yi, gare yaxe maxa, a xa ga na ke ɲa, xa ra gare ɲa, xa ra golli bure ɲa. وإثما مبينا. A do junubu a bangante ga ni. Digamu kon na doxo boxondi ɲa a do rakatu, kuna tu golli bure ɲaana. وكيف تأخذونه. Kan moxo ni hu tanpon xa ke daga ni yaxaren ŋa. وقد أفضى بعضكم إلى بعض. A xa yigo kiɲe yigo yi. Ken mana ga dubiya, yaxaren ŋa an kiɲa yi, sakalle ma kun danga xa na xa. Mani sabu da hu tanpon xa ke daga ni. An ga na wara ke, hu tanpon na xalle ɲa a do ke ŋa daga na de. وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Yaxaru ku ra lahidu xote daga xa kun ŋa de. Ke lahidu xote ga no hibe ya, a ga ni mara moxo sire kamma. Xa ga na yi walla, a ga ni wara a di hala sire kamma. Ke ŋa di hala sire ni ya, kamma xa fofo ragiya, i kitira hodi, i na bure, hu tanpo. An ga na hu tanpo mbosa ya ware halle, an da wara moxo buren kamma. Ken ta gemme. A ha ko nananti, yaxaren ke an ga na wara ti diwa. Wallen bu an ke ɲigo yimme a di. Awa yaxaren hu tanpon ŋa, a da wa daga na. Ken ga ɲa na bure haqqe si, ken na xalle ɲa. Maxa fofo raga hari ban. An ga na fo raga yango wan xalle ŋa xoren ga ni. A ga ti وآتيتم إحداهن قنطارا. Ku be ga ni al-qintar, nabure gabe. O na famu yere ŋa nanti, yaxunta nabure, xenpen nta yi. Xa gama ho loxe kamma ba, ho gabe kamma ba xenpen nta yi. A ho be ga na ho siren ŋa, a ga na ɲa Alla haqqe. Hu tanpon xa na loxondi ke ɲa siren ni. Yaxunde pasen cu xa na loxondi ke ɲa siren ni. Xa na hinu nondi me kamma. Xa yaxunde pasen ga na xotondi. An kallu na ɲaga, ke riti, ke bugandi. Lada ŋa na ken gabondi, ken piti sunnan go.